Den e kaso aki, nos tambe ta kompartí e mesun pensamentu. Nos por a tende awe ku no ta bai a base di religion ni koló, no ta bai a base polítiko, ta bai a base ku tur e organisashonnan ku ta bini huntu djabièrnè awor pa nos hiba e manifestashon aki, pasobra esaki no ta algu di sindikato òf Unkobon òf tienda di konsumidó òf Piskabon tambe ku ta sintá den sala. No, esaki ta bai pa pueblo boneriano. 13 aña largu kaba a primintí e sosial mínimo, a keda hunga kuné. Nos ta bisa den e mundu sindikal ku a buta pleister. Nos por a mira un manifestashon ku tatin aña pasá. Na e momento ei Carola Schouten a buta pleister, el a hisa e asuntunan na 1 yanüari 2023. Pero awor aki nos ta bisa bo sa ta basta ku e butamentu di pleister aki, ban pa buta e sosial mínimo aki definitivo. Nos sa di diferente rapòrt, rapòrt Spies, nos tin e regelplan, nos tin Nibud, anto nos ta stòg un tiki babuká ku atrobe a duna un komishon, na kabes di komishon aki ta Glenn Today, pa bolbe bai traha un rapòrt. Nos komo sindikato ta mira ku esaki por ta asta un manera di rèk kakiña. Pasobra no por ta asina ku bo tin tres rapòrt, anto bo ta bai laga un di kuater. Hamas i nunka mi ta kere ku e rapòrt ei no por bin ménos ku esunnan ku tin kaba. Si bo wak esun di regelplan ta papia di 1540, laga nos rònt te af 1600, ke men di ami ta hopi hopi entusiasmá pa mira rapòrt di Glenn Today ku esaki ta bai sali mas abou. Awor aki manera nos sa, e mínimo loon mes ta 713 pa ora. Ke men di e kosnan aki ta gewoon kosnan ku no por mas, pasobra un hende ku ta gana 713 pa ora, manera nos a duna eksplikashon, un pòchi di pindakaas mes ta 9,25. Nos tur ku ta biba na Bonaire ki sa kon e kosto di bida aki. Nos ta bisa ku e kos aki ta un wild wild west tin ta sosodé den e supermarket. Awe bo ta bai kumpra bleki lechi ta $1, despues nan ta gaña bo asina 75 sèn, ora bo bin aki un 3 dia ta $2. Ta un free for all tin ta pasando akinan i e pueblo no por mas. Anto nos ta bisa ta basta awor, nos ke pa e mínimo loon sosial aki, mínimo sosial aki wòrdu butá i definitivo.